nomu gift. Haleluya. There is no situation that is too difficult for God to handle. There is nothing that is impossible with God. You are a child of God. You are a daughter of a king. You are party of God's family. O iko taukei ni matavuvale ni Kalou qo. Oh, hallelujah. Na ka kece na vuravura qo e rua taukena. Thank you, Jesus. Remember who you are and where you belong. That is your strength. Always rely on God and put Him first. This is the key to go through any obstacles that life throws at you. Vuravura ena viritaki vei iko levu na obstacles. Na wekaqu. Oh, hallelujah. Vinaka vakalevu noqu Kalou. Thank you so much, my God. Hallelujah. Vinaka vakalevu.